Ako mbena kunya. Rasta. Zua. Salamawa. At narot ko maraf midimen. Yang kan dia naro zao. Sargeg. Ndao tantarot dia nareu. Misy nansavy ko tambuhitrano ko nankady. Tsy fahiko koa nansavy amin'olo diany zay. Manapoipoin'olo alika rety. Dunguraty. Ako zalay nankady ko tena nanjana ambony ambany. Metsahelo ko nareo bena. Iresaky mako tsika. Natanao kura amizay mbena. Zay maharata anao zay. Dia olo reto ato mansavy. Tsy tiako iaka manao koeo. Faresarahana ko tena mbena. Sady tsy raha diso manao ko. Tsy maintsy sarako sinobo Jamila. Valiko tena manao fiaina Bobby. Ko hira Jamila zay tsy ririkoeto. Azonao Jamila ro valiko. Tena zao ko mbena ta hanambali Jamila. Zay problème no premièrement ni vinalo ko pela baka nketsaka roy ny ratovinao. Lay ampoy bebe fa revingaja ataonay. Tsy revingaja fa tena izy. Jamila tsy maintsy valiko. Zao ary ty fandaminatsika mbena. Valinao te valinao avao. Le valiko ko omeko anao. Ingao Jamila ho ahy. Mampitanjona anao aho. Hatao reto sofo ko Jamila ho ahinaao. Ka reveko anko lery. Ata vreko farany mo mivora zay toy. Hamonao fa hanampijala aho. Tsenkeko. Jamila fa ampela solo sady bopihira. Bobobona ko amin'io. Tsy omeko ko Jamila fa. Tena ko tiazo to mba hazo ho ko azy. Valiko le latsy. Isan'olobe zao. Rokopty. Lase. Amihirany vaovao na molo kaiko. Misary mo ko sa mana tele sano le hakka. Latsika anao 50% na 100%. Kana valina ko valina fa nahazatsy anao roa. Ainan lelanao. Valiko ro fa hitanao na nosavy anao. Zao zany nabali panosavy aminao. Tsy raha manay fa makonao bojo. Laha io ty tianao. Sady valiko ty mamalay longo hivoatsy. Somary janjiny mahira Jamila vaovao. Ao ty hafatsy. Miala aho. Sabo tete mi popo kinepa pena tita popo akeni mapana nulu manahira. Pamisa enemi manopie na Bobby le mudi metara vela tila meraba le maninda hi. Pamisa enemi manopie na Bobby le mudi metara vela tila meraba la tauna un paese. Manopie na Bobby le mudi metara vela tila meraba le maninda hi. Famisa enemi manopie na Bobby le mudi metara vela tila meraba la tauna un paese.